Achauba nang tumina layo wafamse phagi nate ai ta na ba akhoi ne mbok tuna law law na ngang bada ayum du de leibam khangdre ma inamagi mawong dudi chumde ta dadi kai hai pabung di kai shu hai thi adubu amadu gi matung adum inki imak no pa dudi ma di am phai ma gumba no pa di ai hak na mapok taret lakta su phangaroi mabuk inge wangang thorak pada mang tung loi ni yengi ai busu mana yam lu tobi ma adudi na hak yumado thadopadi yadri nubi gidi mapuroi bana luna chana tawriba makhaidi marai ba phabi kawi adubu mahakti mamaning banina mamana nupi mag luhongo hairabasu maya khini ma ai aware ma ai gi punsida mama ma haibado amokhana oige do chu laitre ai gi phangi ba i hai iran itum miyam na piri ba ikai khumna basi nupi ma oibagi chauthok chapam oiriba mama ma haibado ai phangle roi ima aigi wakhal asum naran borakane haibadi ai khaludi